Schéine Bonjour hei um Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg. Jo, de Bendiké hei, deen e klengen Unboxing gemaach huet zu engem neien 3DS, dee ech mer zougeluecht hunn. An net nëmmen iergendeen 3DS, nämlech den New Nintendo 3DS SNES Editioun. Jo, dir hutt mäi bloen Game 3DS elo gesinn. E geet an d'Pensioun aus engem gudde Grond, den Akku ass zimmlech schwaach ginn déi lescht Zäit. An nodeems ech vill Youtuber gesinn hunn déi en Unboxing vun enger SNES Mini gemaach hunn, ech mer geduecht, wësse wat, kann hat een hei mech mol en Unboxing vu sengem neien 3DS, deen och wéi eng SNES e bëssen ausgesäit wéi deemools an eben och wéi d'SNES Mini vun haut. Also mir gesi lo hei een Youtuber, dee mat sengen Hänn dat do net gutt opkritt. Op jiddwerfalls et ass mäin éischten Unboxing, ech si mol gespaant wéi der deen hei elo iech wéi iech dee gefält. An ech op jidder Fall dat do ass de leschten 3DS deen ech mer elo kafe wäert. Et war, et ass scho mëttlerweil mäin drëtten. Deen éischte war och, deen hat een Wackler tëschent dem Bildschierm an dem, dem ënneschte Screen, wann ech do ze wäit erausgedréckt hat. Do war deen dann eben net méi do. Bild alles. An hei gesitt der elo eben traditionell déi QR-Kaarten, déi, déi ëmmer alleguer sammelen an kee Mënsch benotzt. Weisen ech se eng Kéier kuerz. Sou gesinn déi aus. Wéi üblech traditionell eng Gebrauchsanweisung, déi all Mënsch liest. An dann maache mer geschwënn awer elo dat Wichtegst, nämlech den New 3DS XL vun der SNES Mini. Op jiddwerfalls, ech wollt deen eben euch hei weisen um YouTube-Channel, well et ass schonn eng, denken ech, eng Seelenheet. Déi Mini, déi Classic-Konsol sinn och schonn eng Seelenheet an ech weess net, ob hei am Land vill sech en neie kaf wäerten hunn. Bei Tell mengt si sech och den eenzegen. An do ass en Prachtstück. Mir kucken eis déi dann eng Kéier un. Also hei gesitt der dann, voilà, d'Tatzen kann en och scho gutt aushalen. Ass e gudden 3DS op jidder Fall. An deen Test hu mer bestan. Op jidder Falls weisen ech der elo eng Kéier hei den, voilà, de Verglach. Et ass een groussen 3DS. Mam Amiibo Support, déi aner kriss du jo net méi an 2DS, soen ech awer och, huet kee Wäert. Voilà, mir gesinn eben elo hei ganz wichteg op der Säit eben och d'Knäppercher, déi se schéin do dozou gemaach hunn an ronderëm eben den Super Nintendo Entertainment System Logo. De Verglach, wann een se zougeklappt huet par rapport zu engem alen an elo nach eng Kéier och déi aner Säit, wou ech iech dat ebe weisen. Wéi dat ausgesäit. Voilà, esou klassesch leet en 3DS dohinner. E schlicht Design, mee ech war eben um Punkt, ech hu mer dee mol gegönnt. An ech denken, dat ass och een, dee mer net schwéier verwiessel wäerten. An wat hei ass mäi Kritikpunkt nach zu Schluss, do war keen Design, näischt drop, wierklech. Also mol gespaant, ech wäert mech elo dohinner sëtzen an alles Riwwer moven op jidder Fall. Dat war en Unboxing, kuerz a knapp gehal. Ech soen Merci fir den Interessi an bis eng aner Kéier erëm bäi vläit bei engem aner Lëtty aus Team Lëtzebuerg Member deen en Unboxing mécht. Wie weess, 3DS war schwéier ze maachen. Allez, maat gutt, ciao ciao.